Virginia Roque Macaria, Herbacio, Chodora Constancia, Prudencio Rosa, Jolan Rodolfo Lucial, Lucila Lucia, Pacifico Sr. and Jr., Felipe Estrella Gemma, Emilia Dizon, Genaro Rico, Severina Macario, 1-year death anniversary Teresita Roque. At ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang lanang makagana kakarelo. Sponsor Misa, Fiesta Committee 2022, Manantabe, Legion of Mary, Holy Face of Jesus.
King lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ni ginutami so Kristo, ing lugod ng Dios, at ing pamakiagum ng Banal Espiritu, mantabe kaya kayongan. At keka antimurin. Kaluguran ng kapatad, minsan pa mitipon tamo kaniting banal misa, manpuryan taya at pasalamatan ing Gino. Tiyuta na king pangadwang aldo ning kekatamong nobena kapagsadyan para king kekatam patulunan Santiago Apostol. Damdaman tamo king kekatam ebanghelyo, ing Gino daratang mangkanita mamyayang kapayapan, nune magdalayang espada. Nakatamo pamatakutan, nune nung pakibalwan tamo naning tune ng dadalan, ini makakayap kaya katamo. Espada, metong yang simbolo ning pamamutot, bang kanita, itamong mi biye-biye, masyado tamong mitalik, mitali, king kasalanan, king karokan, mi kawani tamo, papunta king ngapong Gino. Nga pining kabaldugan ning kabanalan. Holiness is being separated. Bakit kakawani nakatamo ning Gino? Bang kanita agamit nakatamo ning Gino? King pamipalaganap ning kayang kaburian, ning kayang presensya, kete king yato. You can never be holy if you continue to live in sin. Yapin kailangan tamo na pututan tamo nano maning karokan akia katamong gagawan. At ini masaguli, masakit. Yapin minsan pa adwan tamo aniting misa ing grasya ing kapatawaran ning Ginoo. Bang kanita mo rin maging karapat dapat tamong tanggap karing kayang banal a misteryo. Magkumpisal ko. King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapuko, Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. King Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da ring kasalanan tamo. Dala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Orientaka, alang-alang
Maligayan dakaw, pasalamatan, nakapaulilingan, agun mong ligaya. Ginong Diyos, aring banwa, Diyos ipang mayupaya. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, tinubod mi ingke kanganak, king yato ban maging tune ng sulu. Itugtog me sanang espiritong pengako na ke kami, ban asal bagmi ing katutuan, karing puso daring tao, at gisingan karela ing kapamintuan king kasal pantayanan. Ning sablang tao mi bayitlasan ang pasibayo, king bayo ng biye ng binyag, at parating makiagum king banal mong balayan. Itiyadan mi king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibiyet magari kambe mo ting banal na Espiritu, meto nga Diyos, manggaman, king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Linabasing panahon, ating Ehipto, mi kabayo yang ari, ayalanang bitasang kamalayan, tungkol kang Jose. Nga nang sinabi ka rin kayang sasakupan, mas marakala at masikan kaya kakikatamo, reting Israelita. Nung sakaling lusuban da katamo, ding kalaban, magkang makilimpila pakarela at kaibat takasan ding bansa tamo. Inya sukat tamong lumawe paralan, ban naladakal pa. Ulanita, bilili na lang kapatas karing Israelita, ban pasikanandala king kapamilataning mabayat a obra. Makanyan lang mga puwersa, ring Israelita,
king pamitalakad karing siyudad ning Piton at Rameses, at ipagpondwa ng kabiyayan at kagamitan ni ngari. Dapot kabang pasikatan dala ring Israelita, kanitala naman lalong merakal at mikalat. Makanyan lang may nga takutan ding tao Ehipto, karing Israelita. Inya lalo dalang penalipusta at alang lunos dalang pepagawan largo, ating sablang obrang mabayat king marangle, binyera karela. Kanita minyayang utos singari karing keyang sasakupan, nga nakarela. Iyugseya king ilog nilo, ing balang anak alalaking mibait, karing Hebreho, dapot paborenyo lang miye ring anak ababay. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Impung pakibata mo, ing kasaupan tamo, at king lagyo ning Ginoo, ulitan tayo po. Ing kasaupan tamo at tsuking lagyuning Ginoo. Nunging Ginoo, amig panig kay katamo, nano kaya ing may palyari kay katamo? Makibat kangeni, o Israel, nungin nakatamo penigan ning Ginoo, inyang ding kalaban, lisuban da katamo, magkang penakmul da katamong mabye, uling maragul ing kasbura kay katamo, pakibat. Ing kasaupan tamo at tsuking lagyuning Ginoo. Ingagos ning albog, tiki nakatamo sa at pepalbog, linubod nakatamo king mabilis ayagos. Pasalamatan tayong Ginoo, napepaintulot, mapuksala, ding kaya katamong ring kasalang, pakibat. Ing kasaupan tamo at tsuking lagyuning Ginoo. Antingayop, migligtas tamo king inumang ding bitag, mesiraing bitag, miligtas tamo. Ing saup tamo at tsuking lagyuning Ginoo, ing linalang king banwa at yato, pakibat. Ing kasaupan tamo at tsuking lagyuning Ginoo. Tanggapan niya iting mensahe, anting amano ning tao, no anting tunay amano ning Diyos. Inginuman tabi ake kayo, At kekanti muri, Ama sa aking maya pabalita at bangkang San Mateo. ligaya ke kao Ginoo. Jesus nga nakaringkay ang alagad. Eyo isipan king dintang kuban magdalang kapayapan ketiking yato. Ali, eko dintang ban magdalang kapayapan, nune meto nga espada. Dinatangku, ban pisalangsangan ko laring penga nakalalaki, ang ponding tatangda. Ring anak kababay, ang ponding indura. Ring manuya nga babay, ang ponding katwangan dang babay. Ring maging kasalang ning tao, ila mismo, ring kayang katumbale. Ninuman ing ipalalo na itatana o imana kesa kanako, karapat dapat kanako. Ninuman ing ipalalo na ing anak na, babae o lalaki yaman kesa kanako, karapat dapat kanako. Ninuman ing mamusan king kayang krus at etuki king kagulutan ko, karapat dapat kanako. Ninumaning sasagip king sariling biyena,
mabating iyakeya, nino maning bibabating king bien na alang-alang kanako, akit ne. Nino maning tatanggap kaya kayo ako ing tatanggapana, at nino maning tatanggap kanako, tatanggapana itang mitubod kanako. Nino maning tatanggap king tinubod ning Dios, uli ning tinubod ning Dios, mirakayana niya king ablas ning tubod ning Dios. Nino maning tatanggap king taong banal, uli ning banalya, tanggap yan naman king ablas ning taong banal. Nino maning babi ang yang king metong mong tasang dano mamarimla, king metong karingpe kamalating deti, uli ning alagad ke, sasabihan ko ke kayo, eya mi pagkaitan king ablas na. Inyang ayari ng Yesus, ing pamanuruna karing 12 alagad, may koya ketang lugalay ta, ban turo at manaral karing balen, amalapit ka rin. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian ke ka, O Kristo. Maya pabengi po kasibay kaya kayongan. Balo ko po dingaliwa kaya kayo, panayanda ko magmisa keni. Bisa lang papitsure. Eko po migagana ka. Ne po? Potang kayari na po ning misa. Akit yuman po, mas makaba pa yung pamagpapitsure kaysa aking misa. Yung pakisabi ko mo po, potang papicture kayo, yun ako po uuman po. Nang minsan po ating mumuntaking parokya, da po apigilan ng sarili da. Umanda akong tambing, naman po itang maselang ko. Pero, umanda ko, at kaya bedala ring asawa da. Kaya, Diyos ko, ako kaya panumbukan ng asawa na niniya ako makanyan. O ya ako umana, kuya kaya umane pa kaya ako makanyan. Anyway, pasalamat ko pundakal ang apon diyan, ikat na ako po na magmisa kaya kayo. Pasalamat ko rin po king apong Ginoo na alang sagkul, miras ko po kaya kayo, bistaman po mauran at makalabog na king kaya kaming dadalanan at yuko po keni ban mangidake mapila na mano makapasno karing kaya kayong kapilubluban at miyampang sakripisyo ban mipasiknangan pasibayo ing kaya katamong kaladwa. Kaya anting tanda ning kaya katamong kapasalamatan Ginoo, palakpakan tayo po. Nung emo rin po kalabisan, panupayayo po nung managalog ko. Okay mo po? Kasi balo yun naman po detang aliwang manalbe, bang kanita aintindyanda. Okay mo po? Wala na ko mga karapat. Kaya ako po yung parike, nila po. Deta po ngayon makaintinding Tagalog, kutang yun na mo king kasiping iyo. Explain yun na mo. Anyway, ano po sa tingin niyo ang dahilan ng napakaraming problema natin minsan sa buhay? What do you think is the real source of some of our problems in life? Ang sagot, ito po. Huwag niyo pong kakalimutan. Tandaan niyo po. Sobrang pagmamahal. Uulitin ko po. Ang dahilan minsan ng napakarami nating problema ay sobrang pagmamahal. Too much love. If love is the answer, what is the problem? Too much love.
Alam po natin yan. Too much of something is bad. Amen? Anumang bagay ang sobra, masama at nakakasama, isa yang ugat ng napakaraming problema natin. Ano pong ibig ko sabihin? Tingnan niyo po. Pag sobrang pagmamahal mo sa pera, ano ang nagiging problema? Kasakiman, away, di po ba? Pag nakahawak ka na ng pera, lumalabas na ang demonyo sa iyo. Walang kapatid, walang kamag-anak, walang kaibigan, basta't pera ang pinag-uusapan. Amen? Too much love for money brings about greed. Brings about chaos. It destroys our loving relationship with one another. Sobrang pagmamahal mo sa pagkain, ano po nagiging problema? Katakawan. Di po ba? Sobrang pagmamahal mo sa isang tao, ano ang nagiging problema? Selos. Yan din ang nagiging dahilan bakit nag-aaway ang mga mag-asawa. Father, tinitignan yung mga sexing babae sa TikTok, sa Facebook. Bakit hindi na kontento sa akin? Gusto ko po sabihin, Mrs., kailan kayo huling tumingin sa salamin? Pero anong problema ng away? Nagseselos. Akin ka lang. Pag nakikita sa Facebook may kasamang ibang babae, kahit nasabihin ng asawa, katrabaho ko lang. Customer ko lang. Pero bakit nagseselos? Too much love. Obsession. Dito sa taong ito. Binabakuran mo. Kami lang. Di po ba? Too much love on your dreams, on your plans. Gusto mo lahat masusunod sa iyo. Gusto mo yung expectation mo, yan ang makikita mo. Ano po ang epekto? Galit. Pag nasisira yung iyong plano, nagngingit-ngit ka, nanggigigil ka. You have to let go of your expectations. Remove your obsessions on your plans, on your dreams. Tignan niyo po kung ano nagiging problema. Suriin niyo ang inyong mga buhay. Where do I love too much in my life? Saan yung sobra-sobrang pagmamahal ko? Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Yan ang tinuturo niya sa Ebanghelyo. Ang sino man na sobrang pagmamahal, mas mahal pa niya ang kanyang mga magulang, ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, ang kanyang mga kapatid, hindi karapat-dapat sa akin. Ano ang problema ng sobrang pagmamahal mo sa iyong pamilya? Meron. You will become disobedient to God. Amen? Gagamitin nating dahilan yan para hindi sundan ang Diyos. Dahil minsan, kailangan nating iwanan ang ating mga pamilya para tayo makasunod sa Diyos.
Kung may ginagawang masama ang iyong pamilya, kung hindi tapat ang iyong pamilya sa Diyos, sinong susundan mo? Ang Diyos o sila? Dahil sa sobrang pagmamahal mo sa kanila, tignan niyo po, baka iwanan mo ang Diyos. Linggong-linggo o mga banal na araw. Pero dahil sobrang mahal mo ang iyong pamilya, magbabakasyon sila. Ano po ang sinasabi nyo? Minsan lang naman eh. Di po ba? Anong naging hadlang sa iyong pagsunod, pagiging tapat sa Diyos? Ang iyong sobrang pagmamahal sa iyong pamilya. Sabi pa ng Panginoon, pag hindi mo kayang buhatin ang iyong krus, pag mas mahal mo pa ang iyong sarili, hindi ka karapat-dapat sa Kanya. Too much love on the self is also a problem. And what is the problem when we so much love ourselves? We become self-centered. We become selfish. Nagiging makasarili ka. Inuuna mo ang kagustuhan mo kesa sa kagustuhan ng Diyos. Di po ba? Kaya nga mag-ingat po kayo. Hindi mabuti at maganda ang sobrang nagmamahal. Magmahal ka, pero wag sobra-sobra. Alam po yan ng mga nasaktan na. Amen? Sobra-sobrang binigay ang sarili. Anong ginawa ng kanilang mga minamahal? Iniwan sila. Kaya ngayon, nasan sila? Depressed, nalulungkot, hindi makapag-move on. Sinong may kasalanan? Yung minahal mo, bago mo sisihin yung iba, tignan mong yung sarili. Kasi sobra-sobra kang nagmahal sa iba, hindi ka na nagtira sa iyong sarili. Amen? Ouch! Ang sakit. Pero ano ang palatandaan ng Diyos? Ano ang warning babala ng Diyos? Ginigising tayo. Pag sobra-sobra na tayong nagmamahal at tayo ay napapasama, hinahayaan tayo ng Diyos na masaktan. Why is there pain? Remember this. God uses the pain to wake you up. God uses the pain to shake you, to bring you back to Him. Kahit na para sa atin, masama ang sakit, pero hinahayaan niya ng Diyos dahil ang kasabihan, pain is the shout of God. When you are experiencing extreme pain, God is telling you something. At anong sinasabi ng Diyos? Hoy! Tigilan mo yung sobra-sobrang pagmamahal mo. Bagay man yan, tao man yan, sa isang karanasan, hindi nakakabuti sa iyo. Kaya nga tingnan niyo po, pag sobra-sobra kang kumakain, ano ang iyong nararanasan? Sumasakit ang iyong tiyan. Pag sobra-sobra kang nagtatrabaho, nakakaranas ka ng sakit ng pangangatawan. Sakit ng pangangatawan.
Pag sobra-sobra mong mahal ang isang tao, nakakadama ka din ng sakit, ng kanyang pagtataksi, ng kanyang hindi pagiging tapat. Pag sobra-sobra kang nag-iisip sa iyong mga problema, anong nangyayari po? Sumasakit ang iyong ulo. Di po ba? Ano ang parusa sa mga sobra napakatakaw nila sa pera? Ano po? Naduduling. Kasi po gusto, doble-doble kita. Di po ba? Kaya tingnan niyo po yung mga katabi niyo, ha? Baka duling na yan. Mag-ingat tayo. Dahil yung sobra-sobrang pagmamahal natin may kapalit. Pero pag naramdaman mo na yung sakit, sana wag mong baliwalain. Sana pansinin mo. At sana maalaala mo, ito ay sinyales galing sa Diyos. Na gusto niya, ikaw ay matauhan, magbalik ng loob sa Kanya, maging mas mabuti at banal. Amen? Not all pain are bad. Not all pain are there to harm us. There are pain, God allows pain to heal us, to make us better. Remember that. Kamukha po, itong lumapit sa akin, isang lalaki. Iniwan siya ng misis niya. Bakit? Napuno na eh. Dahil sa kanyang pag-aabuso sa kanyang sarili. Iba-iba na po. Alak, sugal, drugs, pambababae. Tandaan niyo po ito. Ang mabuting tao napupuno din. Amen? Hindi naman ibig sabihin mabuting tao, mapagpasensyahan tao. Pagpapasensyahan ka niyan forever and ever. Amen? Pero dumating po sa akin, tinatanong, Father, anong gagawin ko? Tapos sabi ko po sa kanya, tingnan mo na. Kung hindi ka iiwan ng misis mo, hindi ka matatauhan. 8 taon mo nang ginagawa. Pero bakit ngayon gusto mo na magbago? Kasi nasaktan ka. Gusto mo bang magpatuloy ang sakit na yan? Sumagot po siya, hindi po. Hindi po. Then, you must change. Then you must decide to transform your life. God is already speaking to you. Huwag mo sasayangin itong pagkakataon na pwede kang magbago. Napakaganda po ng quotation na nabasa ko. And I want you also to remember this. It says, that life is like a game. You cannot undo your move. And yet, you can always make a better move in the next time. Ang buhay ay isang laro. Pag meron ka nang nagawa, meron ka nang nagalaw, hindi na pwedeng bumalik. Di po ba? Pero ang maganda sa laro, habang may oras pa, may magagawa ka pa. At may mapipili ka pang mas magandang magagawa para manalo ka sa laro ng buhay. Amen? What is your next move? Ano yung susunod na mabuti at magandang magagawa mo? Alam mo yan. Kaya lang, minsan, wala tayong lakas ng loob
para gawin. Magdasal tayo, mga kapatid. Let us pray to ask the Holy Spirit to have the strength to do what is necessary. To love as Christ loves, to put God first in our life, to stop loving too much on things, on possession, on people, on experiences. These are not helpful. Love God first. And then God will provide you everything that you need. Kung nagkamali ka, may oras pa naman para ituwid, para ayusin. Huwag mong sasayangin ang oras na pinagkaloob ng Diyos sa iyo. Saan ka nasasaktan ngayon? Don't ignore it. Don't ignore the pain. Bigyan mo ng pansin. Ayusin mo. Dahil pag pinakinggan mo ang sakit na yan, pag binigyan mo ng panahon, yan ang magiging daan para ikaw ay makapamuhay na masaya at payapa. Hilingin po natin ito sa Diyos. Naway makita natin saan tayo sumusobra na sa ating buhay at magmahal kamukha ng ating Panginoon. Malaya, taos loob. Amen. Pakamalan kong kakaluguran, dawon talaring kaya katam kayadwanan king Ginu, nga tamo pong manikapot manalangin, Ginu pakiramdaman buwing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo, ipanalangin mi. Para king balayaning Diyos, ban king pamisulu-sulura, king metong atinape, at king metong akalis, maging metong la king kasalpantayanan, king dapat at king lugod, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo, ipanalangin mi. Para karing pamuntok ding bansa, at ding karelang talausok, gobyernuan do sa ring karelang kasasakupan, king katuliran at pamipante-pante, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo, ipanalangin mi. Para karing atsyu king bingit ning kamatayan, ing Eukaristiyang tinggap da keti king yato, maging metong yasanang pangako, king karelang pamibangon, pasibayo king ligayo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo, ipanalangin mi. Para kaya katang miyabe-yabe kaniting kapag masusyan king Eucharistia, akamtan tayo sana ing diwaning katungtulan, karing kalulu, ding ulila, ding ating kapansanan, at ding masakit, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo, ipanalangin mi. O Ginong Diyos, pakiramdaman mo mitmong pakaluluring panalangin ni kaya kangalipan, sopan mong manyawad kaya tanging katula mo ipagkalumoring karelang kayadwanan, itiyadwan miking kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo ngayon kaliguran ng kapatad, baning kaya katamdawon, matanggap lara pa ng Diyos, si pangmayapayang tutu. Tanggapan niya sana ng Ginoo itindaon karing gamat mo, kay kapuit kaligaya ng kayang lagyo, king kaya katang kasaplalat, ng mabilog ng Santa Iglesia. Ipaming miglalang, tingiran me ing lupa ng Kristong kaya kang anak, minye king kaya kambye, banakabus no ring sablantaw, kapamilatan na mi puriya ing lagyo mo karing sablambalayan. Manibatan king aslagan ang gana king kayalbugan. At no ka rin man ing metong nga sakripisyo may dawon ya sana king kekang kaligaya. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ya kayo. At keka ang timurin, Yat nayo la rin pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat ang pamatuli ding pasalamatan na kamparati at no man karinoy pa, Diyos singalangang katlubos mayapaya. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Kaya binayo mo yung sablambagi, dininan mo kaming andake king kaganapana. Bista man Diyos siya, linubas ning kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya ng mibubuking krus, inatad ning kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan, at ngining pagmulan ning biye alanganga, karing sablang susuyo kaya. Inya kambere sablang koro, ding anghel karing banwa, darilit ming kaya kaligaya, layo makyabe kami, alantok nang babiya kapurian keka, at ngamingan ngene kakanta. Tunay kapin, banaluwi pa, ikim panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin kikaya Espiritu, ban para kaya kami malyari lang maging katawan ng pandaya ning ginuming Heso Kristo. Bayami dawon kusang lugim pamaylas sa kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka. Piras ne binyene karing kayang disipulo nga na, kunan niya iti, ikongan at kananye. Iting ka na akong katawan na may dawon para kaya kayo. Makaya mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, pasibay ang pepasalamat keka. Binyening kalis karing kayang disipulo nga na. Kunan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis sing kanakundaya, ing daya ning bayo at alangang gantipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablan tao. Banketa may patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti anting pamigagana kayo kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o wipa, kamatayan at pamanyabli na may biyening anak mo. Daraw mi kaya kating tinapining biyeting kalising kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapagkumbabaming pagamwa mo, ikaming ansanang misulusulu, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan meway pa ing banal iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing ke kaming arzobispo, ting sablang pari ampon diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kiyangan, gawan mo kiyangan karapat dapat magkamit king biyelang angga, ban kayabe ng Maria ing Virhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mong apostol, Santiago at ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian king kekabanding panahon, apurian da katapaligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keheya, o Diyos e pangmayapayang tutukagom ng banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king ngalan na hangga. Mitmulugod at kapanaligan king ipa, abi-abi tam gini manalangin, kapamilatan daring nga manong tiro na kaya katamo, ning Ginoo. Sambanyeng lagyo, kami, ingay harian mo, ipag-iwanin mo. Et isori, ang ibanan, ikakanan, ingaldo. Muke kami, ingalomeni, matawat kami, salang iketa, di mamamatay, haring ikasalapi, amin. King so, ay sawal king so, munay kapos baro, ipamiyat chuba. Kabus mo kami o ginuking sablamarok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, man king kaso panikakam pakalulu, parati kami mikabus sing kasalanan, miligtas kay sablang kalikaligan,
Habang maninaya kami kang maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kaya kaming tala pangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayapayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi mo karing kaya kang apostol, kapayapaan nilakwan ko kaya kayo, kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Kaya mo sana babalikdan ni kaya kaming kasalanan, no nilawen may kasalpantayanan ni kaya kay Iglesia, pamayapan may ang pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyang pamagari, manggaman king alanangga. Amen. Kapayapaan ng Ginoo mantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Kakit tangini, may kakanmetong tamo, king kapayapaan. Peace with you po. Kapayapaan, Kapayapaan kaya po. ko nga. Kaluguran ng kapatad, nyo i Kristo Jesus, nyo yung kordero ng Diyos, nyo milalako king kasalanan ng yato, mapalad tamong ngayon lalapit kaya, king dulang ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikasmeng amano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O ipaming malugod, ibabayo mo, ingke kaming di, kapamilat taniting kalam ning pamanatbus, kapamilat taniting sawop king alang-anggang kalignasan, ing tunay kasalpantayanan sumulong sana king balang sulok ning yato. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapam po. Viva Apong Tiago! Viva Apong Tiago! Yan. Palakpakan tayo po yung kakatamong patulunan. Unang-una po, puri tayo pong pasalamatan ni Meni muna po king kakatamong banalamisa, kaditi pong kadwangaldo ning kakatamong pamagnovenaryo, ang idol ng bayan, pari na, DJ pa, si ing parish priest na po ning Santo Rosario Parish, Pau, Santo Tomas, Pampanga. Palakpakan tayo po Reverend Father Joel Jomarsus Gatos, ang idol ng bayan. 2.2 million followers sa Facebook, 800,000 followers sa TikTok, 500,000 followers sa YouTube. So, nung bisa ko pong dagdag kareta, wala naman pong problema. Yung panabilin ko mo po, ako po balo ng isto ko po pick up kitang instruction na po nandin. Pota pong kayari ng misa, pwede naman pong palitrato at pwede yung uman, basta layo po yung asawa yung kening pisamban. Makantaya po ba yung instruction? Basta talayo po yung asawa yung pwede yung uman. Iamong Joel. Pasibayo po, pasalamatan tayo po, Iamong Joel Jomarsus Gatos. Adwa po sana, mantabi at tapamurin po karing tutuking aldo ning kikatamong pamagnovena, ipanagkat tayo po dening aldo kapag sadyan para king kikatamong kafiestan ning kikatamong balen, at patron ni Santiago Apostol. Dakal pong salamat kaya kayungan ka rin pong maging offerers ngayon Aldo, ka rin pong Betis Fiesta Committee 2023, ka rin kaya katamong kayanakan, ka rin choir, at kaya katamong ang susuyo, kaya ning pisamban ng MDC lector, as den pong greeters and collectors, at den pong tamo abanggit-banggit, pasalamatan talangan po. Dakal pong salamat kaya kayo. Viva Apong Tiago! Bang nanuya po yung link yung kayong Facebook ba, de pong balo. Follower na ako rin po. Pangutang yun na mo po karetang follower ko kaya din po. Anyway, dakal salamat pa si Bayo kang apon Gian, kaya kayungan po sablang makiramdam manalbe, karing kanako pong homily, akit yun la po kalat-kalat lamo po king Facebook ne po. Type ya mo po, Father Joel, ing Joel ko po atin yung W, kareta po mangutang naning kabaldugan itang pangadwa ko lagyu, Jomarsus, buri na po sabihan ng Sagrada Familia, Jose, Maria, Sus, Jesus. Nepo, ito po yung kabaldugana. Nepo, pantunan nyo lamo po, depende nung nano ko po, nung pong anak ko pa, de pong anak Manalbela TikTok, deta pong Maindredus, Manalbela po Facebook. Nepo, yung pong Facebook pang Maindredus siya po ite, ne? Kasi lalawin dalang story, ay, magbakasyon naman ni Makanyan, ada Makanyan, nepo. At depo kanong matwa YouTube la po deta nepo kasi potang Manalbela po king YouTube pampatudtod po kanoing panalbenda ne akakatudturan dala. Anyway, dakal salamat nepo kaya kayungan manano na sana ing mi paligayan ing laganap yapin ing kakatam kasalpantayanan ing kasalpantayanan tamo king Ginoo tamo Kristo na piglaban na rin at dinawon ng Viena Santiago para king kaligaya ning Dios. Ngayon po talakad tamo at tinantaya pong metong dalit parangal para kang Santiago Apostol. Santiago patulunan mi, kaden betisipan ikapu, panatakpan mo, kasalpantayanan mi, sa hukuin kesabi kami. Tingnan ang kamatayan,
Inggidu mantabaya kaya kayo, at keka antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayapayang tutu. Ipa ang poing anak, ang poing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi dawan ne, umena kayo, king kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos. Viva Apuntsago! Viva! Viva Apuntsago! Viva!